la toxina botulínica no solamente es de uso estético, también se usa con fines terapéuticos. Es más, actualmente se está usando terapia con toxina botulínica para pacientes que presentan bruxismo y la mejoría es impresionante. De hecho, entre el 30 y el 40% de los pacientes que estamos recibiendo actualmente en consulta odontológica presentan signos clínicos de bruxismo. Por eso es muy importante que tú como profesional estés actualizado con estas terapias y puedas ofrecerle alternativas de tratamiento a tus pacientes.